Eleonora. Por Edgar Allan Poe. Bajo la preservación de una forma específica salva el alma. Raymond Lully. Vengo de una raza que se caracteriza por el vigor de la fantasía y el ardor de la pasión. Los hombres me han llamado loco, pero la cuestión aún no está resuelta, si la locura es o no la inteligencia más elevada, si mucho de lo glorioso, si todo lo profundo, no surge de una enfermedad del pensamiento, de estados de ánimo exaltados a expensas del intelecto general. Quienes sueñan de día conocen muchas cosas que escapan a quienes sueñan solo de noche. En sus visiones grises obtienen vislumbres de la eternidad y, al despertar, se estremecen al descubrir que han estado al borde del gran secreto. A ratos aprenden algo de la sabiduría que es del bien, y más del mero conocimiento que es del mal. Penetran, sin embargo, sin timón ni brújula en el vasto océano de la luz inefable y nuevamente, como las aventuras del geógrafo Nubio, agressi sunt mare tenebrarum, quid ineo esset exploraturi. Diremos, entonces, que estoy loco. Admito, al menos, que hay dos condiciones distintas en mi existencia mental, la condición de una razón lúcida, indiscutible, y perteneciente al recuerdo de los acontecimientos que constituyeron la primera época de mi vida, y una condición de sombra y duda, perteneciente al presente, y al recuerdo de lo que constituye la segunda gran era de mi ser. Por tanto, creed lo que os diré del periodo anterior y a lo que pueda relatar de la época posterior, da solo el crédito que parezca debido, o duda de ello por completo, o, si no puedes dudarlo, entonces interpreta el enigma de Edipo. Aquella a quien amé en mi juventud, y de quien ahora escribo con calma y claridad estos recuerdos, era la única hija de la única hermana de mi madre, fallecida hace mucho tiempo. Eleonora era el nombre de mi prima. Siempre habíamos vivido juntos, bajo un sol tropical, en el valle de la hierba multicolor. Ningún paso sin guía llegó jamás a ese valle porque yacía entre una cadena de colinas gigantes que colgaban a su alrededor, impidiendo la entrada de la luz del sol en sus rincones más dulces. No se transitó ningún camino en sus proximidades. Y para llegar a nuestro feliz hogar, era necesario derribar, con fuerza, el follaje de muchos miles de árboles del bosque y aplastar hasta la muerte las glorias de muchos millones de flores fragantes. Por eso vivíamos solos, sin saber nada del mundo fuera del valle, yo, mi prima y su madre. Desde las regiones oscuras más allá de las montañas en el extremo superior de nuestro dominio rodeado, se deslizaba un río estrecho y profundo, más brillante que todos excepto los ojos de Eleonora. Y, serpenteando sigilosamente en cursos laberínticos, pasó, finalmente, a través de un desfiladero sombrío, entre colinas aún más oscuras que aquellas de donde había salido. Lo llamamos el río del silencio porque parecía haber una influencia acalladora en su fluir. Ningún murmullo surgió de su lecho, y vagaba tan suavemente, que los guijarros nacarados que nos encantaba contemplar, en lo más profundo de su seno, no se movían en absoluto, sino que permanecían inmóviles y contentos, cada uno en su antigua posición, brillando gloriosamente para siempre. La margen del río, y de los muchos y deslumbrantes riachuelos que por caminos tortuosos se deslizaban hacia su cauce, así como los espacios que desde las márgenes se extendían hasta el fondo de los arroyos hasta llegar al lecho de guijarros del fondo, estos lugares, no menos que toda la superficie del valle, desde el río hasta las montañas que lo rodeaban, estaban cubiertos por una suave y verde hierba, espesa, corta, perfectamente uniforme y perfumada de vainilla, pero tan salpicada por todas partes. Con el ranúnculo amarillo, la margarita blanca, la violeta púrpura y el asfódelo rojo rubí, que su extraordinaria belleza hablaba a nuestros corazones en voz alta, del amor y de la gloria de Dios. Y aquí y allá, en las arboledas que rodeaban esta hierba, como desiertos de sueños, surgían árboles fantásticos, cuyos altos y delgados tallos no se mantenían erguidos, sino que se inclinaban graciosamente hacia la luz que se asomaba al mediodía en el centro del valle. Su marca estaba moteada con el vívido esplendor alternativo del ébano y la plata, y era más suave que todas excepto las mejillas de Eleonora.
De modo que, de no ser por el verde brillante de las enormes hojas que se extendían desde sus cimas en largas y trémulas líneas, coqueteando con los céfiros, uno podría haber imaginado que eran serpientes gigantes de Siria rindiendo homenaje a su soberano el sol. De la mano por este valle, durante 15 años, vagué con Eleonora antes de que el amor entrara en nuestros corazones. Él fue una tarde, al final del tercer lustro de su vida, y del cuarto de la mía, que nos sentamos, abrazados, bajo los árboles que parecían serpientes, y miramos hacia el agua del río del silencio. En nuestras imágenes allí contenidas. No dijimos una palabra durante el resto de ese dulce día, y nuestras palabras incluso al día siguiente fueron trémulas y pocas. Habíamos sacado al dios Eros de esa ola, y ahora sentíamos que había encendido dentro de nosotros las almas ardientes de nuestros antepasados. Las pasiones que durante siglos habían distinguido a nuestra raza, se unieron a las fantasías por las que habían sido igualmente famosos, y juntas respiraron una delirante dicha sobre el valle de la hierba multicolor. Un cambio cayó sobre todas las cosas. Flores extrañas y brillantes, en forma de estrella, arden en los árboles donde antes no se conocían flores. Los tintes de la alfombra verde se intensificaron y cuando, una a una, las margaritas blancas fueron disminuyendo, en su lugar surgieron 10 a 10 asfódelos de color rojo rubí. Y la vida surgió en nuestros caminos porque el alto flamenco, hasta entonces invisible, con todos sus alegres pájaros resplandecientes, hacía alarde de su plumaje escarlata ante nosotros. Los peces dorados y plateados rondaban el río, de cuyo seno surgía, poco a poco, un murmullo que creció, al fin, hasta convertirse en una arrulladora melodía más divina que la del arpa de Eolo. Más dulce que todas excepto la voz de Leonora. Y ahora, también, una nube voluminosa, que habíamos observado durante mucho tiempo en las regiones de Esper, flotó desde allí, toda hermosa en carmesí y oro, y posándose en paz sobre nosotros, se hundió, día tras día, más y más, hasta que sus bordes descansaban sobre las cimas de las montañas convirtiendo toda su oscuridad en magnificencia y encerrándonos, como para siempre, dentro de una prisión mágica de grandeza y gloria. La hermosura de Eleonora era la de los serafines, pero era una doncella ingenua e inocente como la breve vida que había llevado entre las flores. Ninguna astucia ocultaba el fervor de amor que animaba su corazón, y ella examinó conmigo sus rincones más íntimos mientras caminábamos juntos por el valle de la hierba de colores, y hablaba de los grandes cambios que allí últimamente habían tenido lugar. Finalmente, después de haber hablado un día, entre lágrimas, del último y triste cambio que debe sobrevenir a la humanidad, a partir de entonces se detuvo solo en este doloroso tema, entrelazándolo en todas nuestras conversaciones, como, en las canciones del bardo de Chiraz, en las mismas imágenes aparecen una y otra vez en cada variación impresionante de frase. Había visto que el dedo de la muerte estaba sobre su pecho. Que, como el efímero, había sido perfeccionada en belleza solo para morir, pero los terrores de la tumba para ella residían únicamente en una consideración que ella me reveló, una tarde al atardecer, a orillas del río del silencio. Le entristecía pensar que, habiéndola sepultado en el valle de la hierba multicolor, yo abandonaría para siempre sus felices rincones, transfiriendo el amor que ahora era tan apasionadamente suyo a alguna doncella del mundo exterior y cotidiano. Y, en ese mismo momento, me arrojé apresuradamente a los pies de Eleonora y le hice un voto, a ella y al cielo, de que nunca me uniría en matrimonio a ninguna hija de la tierra, que de ninguna manera sería rebelde a su querida memoria, o al recuerdo del devoto cariño con el que me había bendecido. Y llamé al poderoso gobernante del universo para que fuera testigo de la piadosa solemnidad de mi voto. Y la maldición que invoqué de él y de ella, santa en elusión, si resultaba traidora a esa promesa, implicaba una pena cuyo horror sumamente grande no me permitirá dejar constancia de ella aquí. Y los brillantes ojos de Eleonora se hicieron más brillantes ante mis palabras. Y suspiró como si le hubieran quitado del pecho una carga mortal. Y ella tembló y lloró muy amargamente, pero ella aceptó el voto, porque ¿qué era ella sino una niña?
Y se le hizo fácil el hecho de su muerte. Entonces ella me dijo, no muchos días después, muriendo tranquilamente, que, por lo que yo había hecho para el consuelo de su espíritu, ella me cuidaría con ese espíritu cuando partiera, y, si así se le permitía, volver a mí, visiblemente en las vigilias de la noche, pero, si esto estuviera, en verdad, más allá del poder de las almas en el paraíso, ella, al menos, me daría frecuentes indicaciones de su presencia, suspirando sobre mí en los vientos de la tarde o llenando el aire que yo respiraba con perfume de los incensarios de los ángeles. Y con estas palabras en sus labios, entregó su vida inocente, poniendo fin a mi primera época. Hasta aquí lo he dicho fielmente. Pero al pasar la barrera en el camino del tiempo, formada por la muerte de mi amada, y avanzar con la segunda era de mi existencia, siento que una sombra se acumula sobre mi cerebro y desconfío de la perfecta cordura del registro. Pero déjame seguir. Los años se arrastraron pesadamente, y todavía habitaba en el valle de la hierba multicolor, pero un segundo cambio había sobrevenido en todas las cosas. Las flores en forma de estrellas se redujeron a los tallos de los árboles y no aparecieron más. Los tintes de la alfombra verde se desvanecieron y, uno a uno, los asfódelos de color rojo rubí se marchitaron y en lugar de ellas surgieron, de 10 en 10, violetas oscuras, parecidas a ojos, que se retorcían inquietas y estaban siempre cargadas de rocío. Y la vida se apartó de nuestros caminos porque el alto flamenco ya no hacía alarde de su plumaje escarlata ante nosotros, sino que volaba tristemente desde el valle hacia las colinas, con todos los pájaros alegres y resplandecientes que habían llegado en su compañía. Y los peces dorados y plateados nadaron a través del desfiladero en el extremo inferior de nuestro dominio y nunca más adornaron el dulce río. Y la adormecedora melodía que había sido más suave que el arpa de viento de Eolo, y más divina que todas excepto la voz de Eleonora, fue muriendo poco a poco, en murmullos cada vez más bajos, hasta que la corriente regresó, por fin, completamente, en la solemnidad de su silencio original. Y luego, por último, la voluminosa nube se levantó y, abandonando las cimas de las montañas a la oscuridad de antaño, volvió a caer en las regiones de Esper y arrebató todas sus múltiples glorias doradas y espléndidas al valle de los muchos colores. El césped. Sin embargo, las promesas de Eleonora no fueron olvidadas porque oí los sonidos del balanceo de los incensarios de los ángeles y corrientes de un perfume santo flotaban por siempre alrededor del valle y a las horas solitarias, cuando mi corazón latía pesadamente, los vientos que bañaban mi frente, venían a mí cargados de suaves suspiros y murmullos confusos llenaban a menudo el aire de la noche, y una vez, pero solo una vez, fui despertado de un sueño, como el sueño de la muerte, por la presión de mis labios espirituales sobre los míos. Pero el vacío dentro de mi corazón se negó, aún así, a ser llenado. Anhelaba el amor que antes lo había llenado hasta desbordar. Finalmente, el valle me dolió con sus recuerdos de Eleonora, y lo abandoné para siempre por las vanidades y los turbulentos triunfos del mundo. Me encontré dentro de una ciudad extraña, donde todas las cosas podrían haber servido para borrar del recuerdo los dulces sueños que había soñado durante tanto tiempo en el valle de la hierba multicolor. Las pompas y el boato de una corte majestuosa, el loco estrépito de las armas y la radiante belleza de las mujeres desconcertaban y embriagaban mi cerebro. Pero hasta entonces mi alma se había mostrado fiel a sus votos, y las señales de la presencia de Eleonora todavía me llegaban en las silenciosas horas de la noche. De repente estas manifestaciones cesaron, y el mundo se oscureció ante mis ojos, y quedé horrorizado ante los ardientes pensamientos que me poseían, ante las terribles tentaciones que me asediaban porque de alguna tierra muy, muy lejana y desconocida llegó a la alegre corte del rey al que serví, una doncella ante cuya belleza todo mi corazón recreado se dio de inmediato, ante cuyo estrado me incliné sin luchar, con el más ardiente gesto. En el más abyecto culto al amor. ¿Cuál era, en verdad, mi pasión por la joven del valle en comparación con el fervor, el delirio y el éxtasis de adoración que elevaba el espíritu con el que derramé toda mi alma en lágrimas a los pies de la etérea Ermengarda? Oh,
brillante fue el serafín Ermengarda, y en ese conocimiento no tenía lugar para nadie más. Oh, divino era el ángel Ermengarda, y mientras miraba las profundidades de sus ojos conmemorativos, pensé solo en ellos, y en ella. Me casé, y no temí la maldición que había invocado y su amargura no fue visitada por mí. Y una vez, pero una vez más en el silencio de la noche por mi celosía salieron los suaves suspiros que me habían abandonado y ellos se modelaron con voz familiar y dulce, diciendo: dormir en paz, porque el espíritu del amor reina y gobierna, y, al acoger en tu apasionado corazón a la que es Ermengarda, quedas absuelto, por razones que te serán dadas a conocer en el cielo, de tus votos a Eleonora. Gracias por acompañarnos en la obra de Eleonora, por Edgar Allan Poe. Esperamos que haya disfrutado esta historia y, si lo hizo, considere darle me gusta, comentar, compartir y suscribirse.